La consola está en perfecto estado. Lo que sucede es que ya no se escucha. Aquí está al máximo. Aquí está de prueba el Mario Bros. No se escucha nada. Ahí está hasta abajo el volumen. Ahí está hasta arriba. Puedes notar que hay movimiento, pero no se escucha. Repito, la consola está en perfecto estado. Muy buen producto. Únicamente el problema del volumen que se le fue.